Allahu, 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 Allah, Allahu, Allahu, Allah. Nyoe ban Saidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, watée geukirém Amru bin As jeuet keupada gubunur Mesir. Mesir nyan watée nyan tunduk keupada Khalifah Amirul Mukminin di Madinah, geupeuduek Amru bin As sinoe di Mesir. Maka Amru bin As geuduek bak rumoh amir lah, bak rumoh raja. Mangat bak geuduek. Dikeue rumoh Amru bin As luwah lapangan. Na saboh rumoh, rumoh Yahudi tuha. Yahudi, ka tuha Yahudi nyan. Geukheun lé Amru bin As, geuhôi anggota, "Ai, nyan teupo rumoh lôn?" "Rumoh Empu Manoe teupo. Rumoh Empu Manoe, Empu Tikoh teupo." "Ata ureuëng tuha, keupeue ya Amirul Mukminin?" "Nyoe meunoe, nyan tang rumoh nyan tapeugöt meuseujid saboh. Talah beudeh rumoh brôk nyan keupeue geuh?" Ci peuriksa teupo. Watée peuriksa ka atra Yahudi. Jipeugah lé ureuëng, "Wahai Gubunur Amru bin As, Yahudi nyang po rumoh nyan kiban cara?" "Oh, atra Yahudi leubeh lom dah." Lam mata ureuëng muslimin biasa pike-pike. Karena atra Yahudi dah lom. Peue Yahudi nyang pak-pak droe keunoe. Tapi na keudeh rumoh nyan tapeugöt meuseujid sinan. Nyan. Geubeudôh Amru bin As, geuhôi teuma ureuëng tuha nyan, "Hai Yahudi tuha, keunoe kajak. Kak minah, bék duek lé bak rumoh nyan. Rumah kamu harus dibongkar. Harus dibongkar, segera dibongkar. Kalau tidak, kamu han kapatéh, meunyoe jikah akan kamu bongkar dengan cara paksa." Kheun lé Yahudi, "Ilôn han kubi tanoh nyan. Geugantoe tanoh laén. Tanah kamu itu akan diganti dengan tanah yang lebih besar. Kah geujok tanoh laén. Rumoh nyan lhok, intan nyan keuneuk peugöt meuseujid ureuëng muslimin. Kah geubi tanoh laén ipat lé Amru bin As." Peue jaweueb lé Yahudi, "Adak beugeubi tanoh 10 goe lipat, han kureuloh rumoh lôn. Saya mempertahankan ide saya. Walaupun bagaimana, rumah itu tidak saya pindah. Walaupun rumoh lôn rumoh peyot, rumoh brôk, lôn teutap duek bak rumoh nyan." Nyan. Kheun Amru bin As, raya that haba teukeupok paléh nyan. Aléh kacok meusén ka pinah yue keudeh. Batulah keunoe. Jameun pandai meusén. Teuka pasukan, beudôh pasukan, lheueh rumoh Yahudi tiek keudeh geudang geudong. Peugöt lah pondasi masjid. Meujiklik tu lé Yahudi. Oh, kujak lom nyoe, pat ku meungadu nyoe. Nyoe meunan bah kujak meungadu bak Saidina Umar, Amirul Mukminin keudeh u Madinah. Karena Mesir di bawah Madinah, di bawah Amirul Mukminin, bah kujak keudeh u Madinah, keudeh kujak meungadu. Beudôh Yahudi tuha jak keudeh u Madinah. Watée trok keudeh u Madinah, nampak deungon di Yahudi jikheun jipike keudroe, "Nyoe lôn cukup tuha, pakaian cukup brôk. Umar Amirul Mukminin, ya gobnyan raja. Peue keuh istimewa lôn peue han? Alah, walaupun demikian, saya akan jumpa dengan beliau. Walaupun saya nanti diusir, saya akan jumpa dengan beliau." Begitu trok Yahudi bak rumoh Saidina Umar, kalon, jih rumoh Saidina Umar. Alah lagée rumoh lôn cit. Nyan bajée lagée nyan that. Geuduek, "Wahai Amirul Mukminin Umar bin Khattab, lôn dari Mesir." "Nyoe peue na hai?" Jipeugah ateueh agama droe jih agama Yahudi. "Oh, Yahudi kah? Dari pane?" "Dari Mesir." "Peue na hai?" "Rumoh lôn ka geupinah lé Amru bin As, geupeugöt meuseujid. Lôn pertahankan bak rumoh lôn nyan." "Ah, oh, gét. Meunyoe meunan kacok sigoe tuleueng unta nyang ka maté jih." Na unta maté saboh. Tuleueng unta nyan cok keunoe, sikrek, cok tuleueng sikrek, rhah cok tuleueng sikrek. Jipike lé Yahudi, "Keupeue cok tuleueng? Keupeue manyang wahai Umar tuleueng? Kacok lé kah hai tuha paléh. Kacok keunoe tuleueng nyan." Cok. Begitu trok teuleueng bak Saidina Umar, geucok peudeueng, geugaréng lagée aléh ateueh tuleueng. Prap, geugaréng Iqra meunan. Teupat geugaréng. Nyoe tuleueng nyoe woe duek lé bak Amru bin As. Iblih lé Yahudi, woe bak tuleueng, tuleueng maté, teupeue lé bak Amru bin As. Meunan geupoh udeb ngon tuleueng teuh, bijéh cit. Teupeue keunong kho lé ngon tuleueng teuh. Tapi bah lôn sikalon kiban hai awak nyoe. Trok keudeh bak Amru bin As, teuwoe, "Wahai Amru bin As, gubunur Mesir, lôn ban lôn woe di Madinah meurumpok deungon Khalifah Umar." Ha, peue na? Nyoe na geujok lé Khalifah Umar, geujok keu droe. Ban geucok, geucom, bèk khieng. Geukalon meutuléh. Ban meutuléh geutiek, geumoe. Geumoe Amru bin As meu-ah-ah. Hai pasukan, cok teuma tanoh nyang ka lheueh reuncana peugöt meuseujid, ureueng teuma hana jadeh peugöt. Dan rumoh Yahudi nyan peugöt teuma keunan. Pakon, wahai Amirul Mukminin Amru bin As, pakon meunan? Nyoe ka trok, ka trok seucara firasat. Teusirat dalam até, bukon teusurat, ata hana muphom, geutanyoe hana muphom. Lôn muphom. Umar geukirém tuleueng maté keu lôn, geutuléh aléh Iqra. Itinyok meunandakan, wahai Amru bin As, gata akan jeuet keu tuleueng nyoe singoh maté. Dan beuradillah kamu seperti alif. Beuteupat lagée alif, bék lagée ewo bungkôh. Beuteupat. Nyan makna jih geutanyoe. Jideungoe lé Yahudi, hana that lagée makna tuleueng nyan. Berarti meunan Amirul Mukminin, berarti Islam nyoe meunyoe nyoe, nyoe, meunyoe kon, kon. Meunyoe meunan lagée-lagée, meunyoe hana tamong Islam, bangai geutanyoe. Masuklah Islam Yahudi itu. Wahai Amru bin As, meunyoe ka lagée nyan, nyan peugah jawaban Saidina Umar, neupeutamong lôn dalam Islam. Dan bubena tanoh lôn, lôn wakaf untuk masjid. Maka wujudlah Masjid Amru bin As di Mesir sampai sekarang. Nyan cerita jih.